without Judeo-Christian ethics, you don't even have the basis to say this is wrong. でももしもユダヤとこういうキリスト教的な価値をもとにした倫理基準がない場合、これは間違っているっていう判断基準がつきません。So as this issue of pedophilia comes out into the public, it has to be a call back to all of society, especially Western society, to return back to Christ. 要するにこれはどういうことかというと、こういう子どもの性的虐待っていう問題っていうのはどういうウェイクアップコールかというと、全ての西洋圏はもう一度キリスト教的な価値観、その倫理観に帰らなければならない、そういう時代になってきたっていうウェイクアップコールになります。I mean, if Christians can't even stand up and fight for innocent children, I mean, what has Christians become? キリスト教信者たちがこういった純粋な子どもたちのために守るために立ち上がることができないならば、そういったキリスト教信者たちは一体どういった部類の人間になってしまったのか。That's the real question. What is the state of Christianity? What are Christians? Are they even people who have any sense of morality anymore? クリスチャンたちがそれに対して抗議をしなくなったならば、クリスチャンっていうアイデンティティは一体何なのか、クリスチャンは何なのか、どういった倫理観と価値観のために生きているのかっていうことになりますよね。I think that's what this pedophilia scandal needs to accomplish, is to bring Christianity to that point of conscience where it has to really reflect on itself. 私が思うのは、このスキャンダルを起こしてクリスチャンたちがもう一度良心の革命を起こす必要があると思います。What do you want? What about the Far Eastern philosophy or religion like Buddhism, Hinduism? Would it allow something like that, or would they tolerate it? Buddhism allows all this crap. Buddhism, you get all this crap. Because it's another, it's kind of a feel-good, maybe one of the better pagan kind of philosophies, but it's still paganism. 仏教っていうのはやっぱりその偶像崇拝的な、そのシャマニズム的な内容です。I mean, the fundamental, the basis of Buddhism is this. Basically, the main precept of Buddhism is, okay, if you give up all desire, then you can reach enlightenment. 仏教の本質は何なんですか？すべての欲望を捨てたら、悟りを開くことができるっていう内容ですよね。And the Buddhism acknowledges, yeah, there are gods over here and there are gods over there, but we can't really do anything about the gods because they live in their celestial places and places where they're always afraid, and you don't want to be a god because to be a god is always to live in insecurity. 仏教っていうのは神様はここにいるっていう内容を説明しますよね。そして仏教でもしも、いわゆる仏になってしまったら、それは本当に孤独な状態でまた不安定な。You don't want to pursue love because if you really love somebody, that's just going to end up making you really miserable because the person you love is only you're going to eventually be separated from them. そして仏教というのはこういうふうに説明しますよね。愛さえも良くないものだと説明しています。なぜかというと、愛に対する欲望を持ち、愛するようになってしまったら、愛する人が離れてしまったら、あなたは傷つき、また悲しみを経験するようになる。 So what the Buddha says is, since everything in the world is always going to lead you to despair, hey, you can be really smart and short-circuit all of that and say, have no attachment to anything, and then you won't ever get into that situation of really being miserable. だから要するに仏教っていうのはそういう悲惨な状況に自分がならないように、この世の中の全てのものをただ無視さえすればいいと。簡単に言えばそういう発想になります。 So that's the fundamental, layman's understanding of Buddhism. We don't want anything, and therefore we can be by ourselves, and we'll be pretty good. That's enlightenment. だから仏教の、要するにこういったコンテクストを見たら、仏教の悟りの境地っていうのは、そういった悲惨な内容、難しい内容を自分は避けたいがゆえに自分は孤立して孤独になると、そしてそれを全部無視すると、簡単に言えばそういう内容になります。 But there is one fundamental weakness with the Buddhist argument. でもこういった仏教の哲学の弱点が一つあります。 And it is? それは何でしょうか？神がいない。No absolute God. They don't believe in God.
That's not the main argument against Buddhism. The main argument of Buddhism is very simple. 仏教の論争は It 簡単です。 presupposes there are no relationships which are eternal. 仏教っていうのは永遠な関係性っていうのはありえないって言ってるわけです。 And this is the argument. The argument against Buddhism is Christ. でもそういった仏教のこういった発想と哲学に対する我々の論争は Because when you argue from the point of view of Christ, it's saying, キリストの観点から no, there is one relationship which is eternal 我 beyond 々の time 論 and 争はこれで space. す。宇宙空間さえも超える超越するような永遠 And な if 関 you 係は have that 唯一な relationship, 関係は you can have a で relationship その of 唯一 love 関 which 係を never 持つ disappears. ようになったら which can never be 永遠な destroyed. 愛唯一ね変わることのない愛を得ることができるっていう And therefore, キ the リスト的な conclusion 観点 is の論 in 争があるん Christ です you けれ can ども find everlasting joy and love. そしてキリストを通して永遠な喜び、永遠な幸せ、永遠な平和と永遠な愛を得ることができる。 So that's the fundamental logical argument with Buddhism. And that's why Buddhism, when you argue from the point of view of Christ, has no standing to stand philosophically. で哲学的に見たらこういったキリスト教的な内容をもとにした論争、ロジカルな論争を仏教としたときに仏教はそれに対して何も対抗することのできるロジックがないっていうことです。Okay? What else? That's the best explanation of Buddhism I've ever heard. Okay, thank you. That's the hillbilly version. さっきからに言ったんですけれども